Hai single Tabok Punogui Tongo Tabok jora update Loksobha Songmari Nile Kamang Tripura Hastewa Ago Hitong Kainaniolo Tripura wo NDA eba BJP Bodol ni Engai BJP Bodol Saltang Tei Salkawo Kainaniolo Tripura Hastewa Ago Hitong Mani Kokma Hong Dosta Tamani Jora no update Rawitong I News Naiwi tong di table piaba central lo permeng eba slaijak mengnuk zakui tongo honei bo kokma seng puilawan ronok punukui tongo Tripura haste ni te abuni ulo senggal na poronai central ni gorong ro Tripura haste wa kaide ni thaiwono BJP ni ago gui tong mani kokma piaba central lo belai slaijak meng gorong nuk zakui tongo naidi central ni central lo kokma belai kotor mudi oslawi tongo Mudi Oslawi tongo te Oslawi tongo Biharo Gujarado Maharashtra wo NDA bodol ni Oslawi tong mani kokma abagino Oslawi tongo tabok jora phung dosta tammani jora kokma sengrono punugui tong mani NDA Oslawi tongo Tripura haste wo BJP agogui tong phano central lo hongke NDA Oslawi tong mani kokma India jod agogui tong mani kokma phung dosta tammani jora sengrona updates punogui tongo phung dosta tammani jora Belai khen kokma kotor Loksobha Songmari 2024 ni lekhamango slaijagui tongo NDA eba Modi sarkar oslawi tong mani kokma